Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga Hornbill Roundup inika junai dibo. Nagaland te opposition party NPF pra sorkar ke lockdown to positivity rate 5% nahia tak rakhibole koa de sawal kurishe. PDA laga Health Minister S Pangnyu Phom pra state te central sorkar pra direction dia nishina positivity rate to 5% nahia tak lockdown rakhibole koa de Nagaland People's Front pra koishe sorkar positivity rate ke giribole nimite eku nakuri kene sai thakia pra nahobo koishe. Tai khan koishe etu result pabole nimite action aru koshish sob dibole lage koishe. NPF pra PDA sorkar kineka COVID-19 situation ke sai, etu aru COVID-19 laga naam pra state fund ke misuse kuri ase, etu upor te chinta janai dishe. Party pra sorkar ke hudishe, central sorkar pra ki laga basis pra positivity rate 5% nahia tak lockdown rakhibo koishe. State laga opposition party para koishe, district sob laga hospital, CHC, PHC khan te medical facilities aru doctors, nurses aru technicians khan komti thakia jaga khan te uthai kene bhal nakurile sorkar pra positivity rate ke giribole expect nakuribole lage koishe. Tai khan pra lockdown homoi te public khan digdar samna kuria khan bi bhabna dibi koishe. Districts khan te medical kits komti thakia te sorkar pra pulse oximeter kinia to bishi bhal ase, kintu tai laga dam 40 lakh pra kinia ke sawal kuri kena districts sob te 200 pieces dibole expect kuria bi koishe. Tai khan pra sorkar ke accountable hobi koishe, expenditure chula aru misuse kuria khan laga opor. Mon District te alleged gang rape hua laga case te aji District SP pra junai dishe ki tai khan khobor pa logote Mon DEF personnel khan pra search operation jai kena Monday te duita accused ke dhurishe. Aru Tuesday te alag charjun ke dhuri lua khobor dishe. Etu connection te POCSO Act laga relevant sections khan laga under pra case register kuri kena etia investigation jai ase koishe. Police source laga hisab te June 20 te choita chokra pra maiki bacha duijun 15 sal aru 14 sal chokri ke Tapi Bridge laga opor thakia jaga ekta te diktar di kena 15 sal thakia ke sexually assault kuria junaishe. State te business communities khan laga opor alag alag taxes bishi lua pra Nagaland laga apex business body CNCCI pra etu laga khilaf awaz uthai kena NPGs khan ke enika tax lua kam khan kuribole bon kuribi koishe. Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry pra business community khan laga digdari thakia koi kena tai khan logot hat milai kena etu pandemic homoi eki logote kam kuria badli de tai khan laga opor alag alag taxes lua ase koishe. Dimapur Chamber of Commerce and Industry para koa koishe ki NNPGs aru alag khan pra transportation tax bishi loa pra Nagaland pra jaga bishi de saman laga dam uthia aru Mokokchung Chamber of Commerce and Industry pra taxation aru extortion kuria laga mamla khan ke tolerate nakuribo koa de CNCCI pra koishe. Tai khan bi districts bishi pra eneka complaints pai ase aru etu mamla to bishi serious para loi ase koishe. CNCCI para aru koishe public khan saman laga dam uthia to khali business community ke sawal nakuribi, kile mane tai khan bi nijor digdari de thaki ase. Public khan etu issue to sorkar aru NNPGs khan ke sawal kuribole lage koi kena likhishe. Tai khan pra advisor KT Shakhalu pra alleged kuria ke COVID fund khan tak hoile bi taxation para bachibole napare koi kena Sukhalu kun sarkar laga cabinet rank de thaki kena tai laga command de resources aru manpower sob thaki ase, tai tak bi upai nathakia koile business kuria manu khan kiman dukh pai thakibo etu bhabna kuribole pare koishe. Tai khan etu nimite joldi multiple taxation to sai dibole lage koishe. CNCCI para NPGs khan ke tax lua laga kam kuria para rukhabi koi kene humanity ke age rakhibi koi kene mangishe. Aji Tuesday de Longchum EAC headquarter kuntu Mokokchung town pra 120 kilometers nishina dur de ase. Tate ekta khuri laga ghor ke pura jui pra julai dishe. EAC Yapang Minla kun site te sawole jaise, tai pra janaise ki 9:15 AM nishina de Longchum town laga Liangman ward te khuri pra banai na thakia ghor ekta ke ju pra pura julai dishe. Tai koishe etu ghor toh Nokpu bosti laga Atula koi kena thakia laga ghor ase. Report paishe ki ghor juli thakia toh neighbors khan pra LPG cylinder phuti kena ola piche te hi jani paishe. Aro etu time te bishi deri hui jaishe koishe etu bachawole. Etu jui pra rupees 10 lakh nishina property julai dia koishe. Kintu kun bi jokhom hua nai. Yapang Munla pra koishe, jui toh kitchen laga fireplace pra mongso ke sukha homoi ulai ja bhabna kuri ase. Tai pra janaishe, ghor laga malik toh etu time te kheti te thakishe. Victim laga family ke emergency relief nimite rupees 5000 aro kha saman khan di kena thakia bi janaishe. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra Tuesday te District Hospital Tuensang te ekta oxygen generator plant launch kurishe. Etu plant tu Nagaland sorkar, UNDP aro Japan Government to India pra mili kena launch kurishe. District Hospital Tuensang te oxygen generator plant launch kura laga virtual program la homoi Chief Minister Rio pra Government of Japan to India aru UNDP ke thanks janaishe. Tai koishe itia toh Kohima, Dimapur aru Mokokchung logote Tuensang aru piche Phek te bi launch kuribole thakia toh districts khan laga health sectors khan te dangor and development anishe. Itu plant pra dur thakia districts manu khan laga bishi jan bachabo, khali pandemic time te nohoi kena alag time sob te bi koishe. District te private hospitals khan nathakia pra district hospitals khan smart technical support di kena health service te bhal anibole paribo. Rio pra technicians khan ke equipment ke bishi bhal pra chulai kena khali Tuensang district te nohoi kena usor thakia districts khan te bi modot dibole paria kuribi koishe. Program te Health Minister S Pangnyu Phom, MLA H Chuba, MLA Toyang Changkhong, UNDP laga Health and Governance Head Dr. Manish Pan, Deputy Resident Representative Nadia Rashid, Health and Family Department laga Principal Secretary Amardeep Bhatia, Department laga Principal Secretary, DIG, SP, CMO aru MS Tuensang khan bi thakishe. The Round Table India aru India te 41 club thakia laga association pra One More Breath laga naam pra Zunheboto District Hospital ke equipments bishi pataishe. One More Breath kon tu Ashu Garg, Neeraj Garg aru Pooja Malik initiate kurishe. Tai khan para folding beds, mattress aru stand IV nishina equipments bishi Zunheboto la District Hospital te chulawole nimite pataishe. Etu consignment Kolkata para pathai dia to district la Deputy Commissioner Peter Lichamo para loishe aru etu piche te Medical Superintendent of District Hospital Dr. C Yamfo Kikon laga hate dishe. DC para association ke thanks janaishe, tai khan para hospital te lagia thakia saman sob pathai dia nimite. Aro Kasheto Yeptho ke bi acknowledge kurishe. Kun para consignment khan safe para district te anibole initiative loishe. Itia bi aro alag consignment ekta punchibole jani paishe. June 22 te 70 bisna thakia COVID care center ekta formally launch kurishe Mon te. Launching program te DC Thavaseelan K, SDO Mon Lithrila Anar Sangtam, Deputy CMO Mon Dr. Rongsen Nungla, CCC Management Committee member aro alag kunuba thakishe. Etu CCC do Foundation for Ecological Security, FES, aro Naga American Foundation, NAF, pra fund kurishe. District Administration aro Eleutherus Christian Society pra facilitate kurishe aro Mon District Administration, Police, Medical Department, Church aro civil societies khan pra manage kuribo. Center do ahia 2 moina karne CCC Management Committee aro ekta medical team pra manage kuribole ase aro lagia extend bi kuribole koishe. Agete Sangtam Baptist Lithro laga pastor Yongricham Sangtam pra CCC ke dedicate kuri kena prarthana lead kuri dishe. June 22nd te Longleng Superintendent of Police laga office complex te police personnel aro tai khan laga family khan nimite COVID-19 vaccination drive ja do DF Longleng pra junaishe ki police personnel aro tai khan laga family khan ke vaccine laga first dose dia do 100% hoishe aro tai khan bishi second dose bi loi loa koishe. District Immunization Officer Longleng Dr. Imnameren Phom para janaishe, police force khan ke vaccinate kuribole priority hoishe. Kile mane tai khan frontline workers hua pra duty ja homoi bahar te expose hoi ja aro tate pra tai khan virus bukhi na tai khan laga family aro community te philabole chance bishi thaki ja koishe. SP Longleng para etu karne initiative loi kena vaccination drive jaishe, virus ke rukhai kena family khan ke bachabole. DIO para vaccine toh bishi bia hobole aro muribole rukhai koi kena 94% manu COVID para murai khan vaccine nalua khan ase. Dr. Imnamaren para hoshiar kurishe third wave anytime maribo aro bacha khan nimite bia hobo. Etu karne medical team para hospital te bacha khan nimite arrangement kuri kena aro parents aro adults khan sob ke vaccinate kuribole koishe. Etu program tu Senior Superintendent of Police Longleng Yanitheng Izung aro CMO Longleng Dr. Opa Chungla bi kotha koishe aro SDPO Imbung Chang para chair kurishe. Aji June 22nd te Nagaland laga daily positive cases 64 ase koi kena sorkar laga data dikhaishe. Etu khan laga majute 22 Dimapur pra ase, Kohima pra 10 jun, Mokokchung pra 12 jun, Peren te 8 jun, Mon te 4 jun thakishe, duijun Longleng pra ase, duijun Wokha pra aro Kiphire, Phek, Tuensang aro Zunheboto pra ekta ekta report hoishe. Manu aji 146 bhal hoi jade, Dimapur pra 81, Mokokchung pra 39, Kohima pra 16, Phek pra 9 aro ekjun Zunheboto pra bhal hoishe. COVID-19 nimite Dimapur aro Wokha pra ekta ekta jan jaishe. COVID hospital te etia 99 manu ase aro 1454 manu home isolation te ase. Ja kali June 21st te Old Showuba aro New Showuba majute notun highway bunai thakite accident hoishe. Sources hisab te over speeding pra accident to hua laga ase aro bacha khan hi hua nimite speed to control kuribole napari kena accident to hoishe koishe. Abi detail report ami khan laga reporter logote sabo. New Showuba aro Old Showuba la majute accident hua tu modu khai na chola karne nohoi, hoile bi over speeding karne ase koishe. Etu accident tu bacha khan hi thakishe, tahan chokra tinjun etu tahan control kuribo napare na etu accident hua la ase. Aro tahan tinjun ke hospital lui jaishe, hoile bi etu ekjun tu tate pra hospital pra muri jaishe, aro duita tu just stable ase koishe. Moi ase reporter Sungmo with camera person Joy, sai thakibi Hornbill TV. Welcome back, aro aki news purbo. Monday sham te Karbi Anglong laga police pra night bus ekta te 12 crore dam thakia 3 kg drug methamphetamine laga type ekta shabu koi kena thakia thurishe. Karbi Anglong pra khobor pai kena Dillai gate te naka checking kuria homoi night bus ekta pra crystal shabu drug methamphetamine laga tinta packets dhurishe. Etu packets khan te 1 1 kg thakishe aru tai khan laga dam toh milai kena 12 crore laga thakishe. Drugs khan driver laga osor te engine laga secret chamber te thakia te paishe koi kena police para janaishe. Khobor hisab te etu khan Manipur para Chennai loi jai thakishe. Etu connection toh Chennai laga maiki duijon aru Manipuri driver ekjon dhuri loishe. Naka checking toh Inspector Bhupen Kalita, SI Bitopon Chutia, OC Dillai PS, UBC Ananta Das, UBC Palak Sharma, UBC Mukhibur Rahman, HG Utpal Majumdar, HG Borsing Bey, HG Samiran aru HG Mithun Majumdar laga supervision para jaishe. Age te driver para HG Borsi Bey ke poisa di kena ghus khilibole koshish kurishe. Kintu HG para mana kuri kena drug khan dhuribole la khobor paishe. Itu psychotropic substances khan ke CI Bokajan laga drugs detection kit para field test kurishe koishe aru itia law laga hisab para action jai ase. Naga Rising Star Football Academy Dimapur toh 2019 te Shieto Wotsa aru Alezo Keditsu para launch kuri kena Nagaland te thakia talented football players aru bacha khan ke training di kena jai ase lockdown time te bi. Wotsa para koishe academy te 80 students opor thakishe koishe, age te hoile bi lockdown hua karne bishi bacha khan toh ghor wapas jaishe koishe. Etu pandemic thakia homoi dukia manu aru sportsman families khan ke olop modot dibo nimite etu saal bi academy para June 21st para June 30 tarik tak te essential commodities aru financial assistance di ase. Naga Rising Star Football Academy toh Minerva Academy Football Club Chandigarh logot tie up kuri kena Minerva Academy para assist aru strategic partner kuri ase koishe. Shieto Wotsa para janaishe NRSFA toh 10 saal project bunai kena ase koishe, 8 saal para 12 saal bacha khan ke bhal para training kuri kena ekjon duijon hoile bi India team represent kuri kena 2023 World Cup te participate kuribole train kuri ase koishe. Mumbai Police para Republic TV laga editor in chief Arnab Goswami ke accuse kuri kena charge sheet lagaishe television ratings point scam case te. Aji Republic TV laga Editor in Chief Arnab Goswami, Chief Operating Officer Priya Mukherjee, Shivendu Mulekar aru Shiva Sundaram laga khilaf accuse kurishe 1800 pages second supplementary charge sheet te TRP scam case te. Former Mumbai Police Commissioner Parambir Singh pra TRP scam te Republic TV laga nam dia piche te FIR laga tu 9 moina hoishe koishe. October 8, 2020 te Singh pra koishe ki TRP racket break kura te Republic TV, Vox Cinema aru Fake Marathi involved thakishe koishe. Singh laga hisab te channels pra Partho Dasgupta, former Chief Executive Officer of Broadcast Audience Research Council ke bribe kuri kena TRP manipulate kurishe koishe, viewership uthabo nimite. Itu TRP scam tu ja sal khulasa hoishe koishe, Broadcast Audience Research Council pra Hansa Research Group logo complaint lodge kuria piche te. Itu laga case connection te Mumbai Police pra 13 manu ke dhurishe koishe, BARC laga Chief Operating Officer ke milai kena. India te 22 Delta plus COVID-19 variant cases paishe koishe. 16 cases tu Maharashtra pra ase aru alag cases tu Kerala aru Madhya Pradesh pra ase koishe. Shri Rajesh Bhushan pra press briefing de koishe, Delta plus tu ita variant of interest ase aro variant of concern ase koina classified kuria nai koishe. Union Health Ministry pra aro koishe ki Delta plus variant tu US, UK, Portugal, Switzerland, Japan, Nepal, China aro Russia de bi paishe koishe. Sorkar pra desh laga COVID situation opor de koishe, situation tu improve hoi ase, hoile bi COVID-19 appropriate behavior tu bhal cholai thakibo lage koishe. Aro koishe 90% nishina daily COVID cases tu namishe koishe May 7 laga cases ke compared kurina. Niti Aayog VK Paul pra koishe, June 21 din de COVID-19 vaccine 8.8 million doses maribole paria tu historic milestone ase aro etu ke 64% tu bosti areas te dishe koishe. Aji laga news roundup karne imane hobo aro alag alag khobor aro updates karne Hornbill TV ke ami khan laga social media platforms Facebook, Instagram, Twitter aro YouTube te Hornbill TV Official te follow kuribole janai di ase.